150 nabazaniye n'ibindi tuza guha abandi duhejeje ngaha. Cyane kwanza ndanezerewe cyane kubona ndi ngaha mu ntara ya Muramvya asanzwe bavuriramo ababyeyi. Ni ubwa mbere nza ngaha. Icyatumye nza ngaha, murashobora kwiyumvira, ni kubera ari umunsi mukuru w'abakenyezi, kandi si ubwa mbere ndabikora. Kenshi ndabikorera i Bujumbura, ariko benshi bahora bambwira ati: "Natasha, mu ntara n'iryari? Wewe guma gusa mu Bujumbura, utaje ruguru." Rero uno munsi nashimye kuza ngaha, kandi si ubwa nyuma, n'izindi ntara zizigendera, kubera cyo ndakunda gusangira n'abageze mu zabukuru n'abantu bose mu rusange. Ndanezerewe cyane. Mwabonye ko abamama cyangwa abakenyezi ukuntu banezerewe. Naririmbye, abo nafashije n'abakenyezi 350, kandi bose baronse ibyo nabazaniye n'ibindi tuza guha abandi duhejeje ngaha. Barya nyene usanga bagusabye mu nyuma. Joye nitora rukundo, ndakunda abantu. Nosaba n'abandi baririmbyi baronse ibyo bashobora gutanga, canke abantu bose mu rusange bagafasha abandi canke bagasangira n'abandi. Si kuvuga aba bantu bari ngaha n'abakene gusa, ariko nashimye gusangira nabo mvuye Bujumbura nza ngaha, kandi n'abandi nabo bazishima.